Governu sei halo reabilitasaun no rekonstrusaun ho urjénsia infraestrutura ne'ebé afeta husi kalamidade. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministru, kuarta-feira semana ne'e, Governu aprova planu intervensaun ho karáter urjente, ne'ebé aprezenta husi Ministru Obras Públikas, Samuel Marçal, atu reabilita no rekonstrusaun ho urjénsia infraestrutura ne'ebé afeta husi kalamidade ne'ebé akontese iha munisípiu balu, husi loron 2 to'o loron 7, fulan Jullu tinan 2023. Aleinde ne'e, Governu mós delibera ona aprova prosedimentu ajusta direitu ida ne'ebé urjente ho empreza Thales de Singapore Pte Ltd, atu fornese unidade kaderneta pasaporte hamutuk 73.950.000. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.